Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi met wa khul ƀuôn sang, anih tơ jĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lê. Ruă ruê kơ mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr kơ rĭm tring rĭm anih ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta tơlơi truh ƀơi rŏng lŏn ala anai. Biă mă ñu dơ̆ hrơi tơm brơi tơm dih, kâo kiăng mơđung đĭ mơ̆ kơ tơlơi rơdlê, kơ tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi rơyuh lŏn ala. Anŭn kâo aka hmâo mông ôh ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai kâo mơi hmâo mă, hmâo pơhing, Yuan pia kiểm chứng kơ tơlơi thông tin, tơlơi pơhing anai lĕ, tơlơi rŭng, tơlơi rơyuh lŏn anai lĕ, lăm hrơi tơm dih, mơ̆ng hrơi kơdua hrơi anai lĕ, hrơi mơ̆ rơgao. Anŭn lăm hrơi sa, ta ƀuh hiư̆m pă, ƀơi anih Việt Nam mơ̆ng Kon Tum, lĕ dơ̆ng Đắk Nông. Truh Pleiku, lĕ truh pă kring kơ mơi dŏ plei kơ pô dŏ hơnai lĕ hmâo tơlơi rơyuh lŏn met wa. Anŭn mơ̆ng pă ñu tơlơi tơbiă rĭ tơlơi rơyuh lŏn anai. Anŭn brơi ta thâo, anih ƀơi hmâo tơlơi rơyuh lŏn, anih anŭn lĕ hmâo Trung Quốc ñu mơkra, tơlơi mă ƀôr pơtâo tơgŭ. Yua anŭn hơnai lĕ ñu iâu adai rơngit tơlơi ƀu hmâo dŏ đăp ôh jing dŏ pơiă sa đôč, yua anŭn hmâo tơlơi rơyuh lŏn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng Kon Tum truh pă Pleiku, hăng tơlơi rơyuh lŏn truh pă Čreo mơsĕ mơ̆n. Anŭn lu ayŏng adơi ƀuôn sang tơña rĭ yua hơget lĕ. Pơ kơnuk kơna Yuan ñu thâo mơ̆ kơ bruă anai yua hơget ñu ƀu mơdah. Anŭn mơi mơtă mơtăn brơi ih thâo met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tring Yuan ih thâo laih abih bang bruă hơget tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar ñu ƀu kiăng mơdah. Tăp năng ană ñu djai ñu kăn mơdah mơ̆. Ñu hơget ñu huĭ arăng mưč, huĭ arăng tui sem lăng tơbiă. Yuan pia nguyên nhân lý do kơ tơlơi rơyuh lŏn ala anai. Biă mă ñu anih kring lŏn čar tơpơngư ta lĕ, ƀu hmâo tơlơi rơyuh lŏn ôh, mơ̆ng đưm dih, tơlơi hiam klă mă. Ih thâo lăm thun 2022 anŭn, hmâo tơlơi apui ƀơ̆ng ƀơi anih čư̆ Hơdrung. Tơlơi ƀơ̆ng apui kơ tir ƀơ̆ng đĭ glông anŭn ƀơi hma mơdê, ană ƀuôn sang ta yơh, mơ̆ng pă kơbiă. Kơbiă mơ̆ng lĕ ñu nao prai hĭ kyâo gơ̆, nao rŭ hĭ pơtlŏk pơtâo. Tơ anŭn yơh apui ƀu hmâo ñu iâu nao ăt ôh jing, tŭ iă đĭ jing ƀơ̆ng lŏn hma ană ƀuôn sang ta yơh. Apui ƀơ̆ng lŏn ka thâo abih ôh. Anŭn hiư̆m pă lĕ hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp kiăng tơlơi mơak hăng kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua dah hăng tơlơi mơdah anai lĕ lu mơnuih kơ lĕ ruă ruê. Ta ƀu dưi ngă ôh lah, Yuan lu. Yuan čơt mă. Hơnai pơ čư̆ Yuan mơ̆ dŏ. Ană ƀuôn sang ta Yuan mơ̆ dŏ, ƀơi hma mơdê pơra Yuan mơ̆. Anŭn brơi ta thâo ană tring ƀuôn sang. Bruă hơget ta ngă, bruă hơget ta kwưh, bruă hơget ta rơkâo, samơ̆ hăng tơlơi găl. Ƀu djơ̆ ta nao mă lŏn ala ôh. Khă dah ñu lu, rơtuh rơbâo prăk kơbăn, tơmơ̆, kơ ñu pơdrŏng sah tơmơ̆, ñu ƀu năng ôh kơ tơlơi tơjuă sĭ ƀơ̆ng lŏn ala tơpơngư Dega ta pô. Tui ñu yap ƀu sĭ Tây Nguyên Lâm Đồng anai hiư̆m pă. Hlơi sĭ anŭn, Nguyễn Tấn Dũng sĭ. Ƀu yơh. Ñu sĭ lŏn lĕ, lŏn sĭ kơ Trung Quốc, hơnai lĕ hiư̆m pă Trung Quốc ñu khuañ vùng, vùng tăm yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆. Sĭ lŏn dơ̆ng mơ̆, ñu yap, ñu kiăng ngă anih mă huĭ ƀơ̆ng tơlơi công ty. Anŭn tơlơi ƀuh hiư̆m pă lĕ, tui ta ƀuh Trung Quốc ñu ngă ƀơi anih Campuchia hiư̆m pă, lu ñu mă mơnuih. Ñu pia, năp anŭn laih dơ̆ng yua hăng tơlơi đa mă pơbleh, đa mă đai pôh lŏm ta kơ ñu ngă, đai dŏ. Đa ñu pŏk păn casino. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng Việt Nam, sĕ mơ̆ tui thâo brơi tơm dih, ih ƀuh mơ̆ kơ mơdah đĭ. Mơnuih Trung Quốc, ñu khách du lịch Trung Quốc, anŭn lĕ ñu nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, ñu mă sem gru đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng, pơbăk brơi asâo kơ ñu, rơbat ñu. Sem mơ̆ng trang mạng, hơnai mơ̆ng thời sự Việt Nam lĕ ƀu khĭn dah đĭ ôh, dăp đĭ. Sem arăng dah đĭ hơnai tui arăng brơi kơ dah đĭ lĕ ih ƀuh laih kah mơ̆ng trang mạng Facebook. Kơ tơlơi ră lĕ. Hiư̆m pă kơ kơ lĕ kơ yua. Ƀing ih yôm mơak yơh, hiam, kơ yua dah kâo dưi mă hla gru ih tơbăk brơi asâo kâo rơbat yua. Ih ƀuh yơh. Arăng mưč kơ ñu. Ƀing ih lĕ jing hlŭn kơ mơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh lĕ abih bang bruă tơlơi pơhiăp anŭn tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀuh mơ̆ tơlơi yua hơget ñu ƀu hil ôh kơ Trung Quốc lĕ. Yua dah ñu Trung Quốc lĕ jing ayŏng adơi đôč. Hăng pô mĭ pô ama. Ñu ƀu thâo hil ôh. Anŭn mục đích ñu sống, ñu hơdip hă anai lĕ hơdip ană ƀuôn sang Dega lĕ ñu kiăng prai, ƀu djơ̆ ñu hơdip đĭ pơyar ôh. Tui hăng ñu pơdah ƀơi rĭm thun ñu nao ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tơlơi anŭn pơdah hăng tơlơi yit lê. Ruă ruê ñu nao rơkâo prăk. Vốn nora, hội, ñu yua kơ prăk tơpul mă bruă. Hội chữ thập đỏ anŭn lĕ, kiăng djru mơnuih ƀôn sang Đêga tơm ñu lĕ. Leh kơ yang mă rup, leh dơ̆ng mă anih dŏ ană ƀôn sang Đêga ta ƀun ƀin kơnăp tap sang dŏ hmâo, anŭn jing pơdah čar Mi dih. Pơdah čar Mi dih prăk ñu brơi, arăng brơi kơ ñu tơma. Tơm nghìn đô la, tơm chục nghìn đô la, tơm trăm nghìn đô la anŭn lĕ. Ñu mă, ñu čih, ao tơm sum ñu ƀut, ñu đôč. Leh pơpha ƀing djă bruă kơnuk kơna kơ ñu pô. Leh dơ̆ng ƀing ding kơna, leh dơ̆ng ƀing tơpul pơplih kơ ñu anŭn lĕ. Ñu git gai, ñu prŭng, ñu čăm ƀing kơ ta pô mơ̆n. Anŭn hơnai mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang, arăng ƀu kiăng ôh hơdră kơ tơlơi kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng thŭn 2025 anai lĕ arăng kiăng trŭn mă bruă hăng tơlơi geh gal hơnai hmâo leh arăng čih. Tui tổng thống Donald Trump hơnai hiư̆m pă. Việt Nam ƀu dưi mŭt ƀơi tơpul mă bruă ƀôn gum ôh. Tơdah ñu dŏ ƀu thâo plih ôh tơlơi phiăn. Ră anai dơ̆ng tổng thống Trump ñu lĕ hiư̆m pă. Yua dah Việt Nam hăng Cuba ƀu hmâo tơlơi ƀu pha ria lăm mơ̆ kơ tơlơi cấm vận kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah yua kơ lĕ ñu dưi nao đĭ ƀơi kơnưl nao rơkâo ƀơi anih čar Mi. Pơ čar Cuba lĕ phŭn arăng lĕ ƀu dưi ƀu hmâo rơkâo ôh toàn thế giới anai. Pơ đặc biệt Việt Nam lĕ hiư̆m pă. Mơnuih ƀun ƀin mơ̆n, leh dơ̆ng kơƀah mơ̆n, leh lŏn djuai ania ƀiă mơ̆n. Yua kơ lĕ ñu rơkâo brơi arăng. Yua anŭn tổng thống Donald Trump ñu lĕ bruă anai lĕ jing ñu hăng tơkai tơngan Cuba jing sĕ. Anŭn yơh ta dŏ lăng hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta kơ ñu ngă. Leh kơ ană plơi pla ta hơnai ƀuh leh. Nao pơ hma ƀu thâo jing. Nao đuaĭ hyu pơdih hyu pơ anai ñu kiăng kơ rĭm mơ̆n. Đĭ dêh ñu mă dêh mơ̆n, ngă hma ñu mă, ngă hma mơ̆n. Hơget ană ƀôn sang ta anai. Ñu mă bruă công ty hiư̆m pă, công ty dŏ pơ anih Bình Dương anai, Đồng Nai, Đồng Tháp, Sài Gòn, công ty Trung Quốc sa luč ngă pơ anŭn. Anŭn ñu ngă pơ anŭn đa lui ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ hiư̆m pă, đa lui sang anŏ, đa lui ung, đa lui mô̆, hiư̆m pă mơneč ñu hơdră ñu pơrai hĭ pih, mơ̆ng tơlơi hơdip tơlơi phiăn ană ƀôn sang. Lŏn ala ta lui hĭ kơ, lŏn ala ta pô ta brơi hĭ arăng ngă. Leh mă bruă công ty, mă bruă công ty ñu mơrai hĭ pih yơh sang anŏ hiư̆m pă. Ană dăm, ană dra, pih kơ ñu sĭ. Anŭn kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui mĕt wa. Mơi thâo mơi mơdah anai lĕ ruă ruê biă mă ñu lĕ. Mơi ƀu kiăng mơdah ôh, yua kơ lĕ mơi tơbiă tlaih lĕ, yua kơ lĕ mơi dŏ anih anai lĕ mơi ƀu kiăng mơdăp ôh kơ abih bang bruă hơdră kiăng mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta sem lăng. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m ƀơi kơ tơlơi truh kơ ñu, leh dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ta thâo weh đuaĭ, anăm dŏ ngă kơnuk asâo tơ ñu ôh. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ih thâo. Yuan ñu ƀu hmâo dŏ hăng ta sui ôh. Yua kơ ta thâo ñu ƀu hmâo dŏ hăng ta sui. Yua lĕ ñu prai lŏn ala čư̆ čan čroh noh ta. Wơ̆t kơnung djuai ană jing Jrai Đêp Hna ta ñu mă sa mĕt wa. Kơ tơlơi mơi đuaĭ hyu pơrơngao lĕ mơi kiăng tui ĕp pô mă bruă hăng tơlơi tlaih kơđi kơ ană ƀôn sang Đêga ta hăng Yuan. Leh dơ̆ng brơi Yuan ñu khŏm pơala tla kơ lĕ tŭm nua kơ bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng lŏn ala čư̆ čan kyâo pơtâo mơnuih mơnam, ană Jrai Đêp Hna ta tŭm rơnŭk leh ñu mơjing. Anŭn yơh lu ayŏng adơi ƀôn sang ñu lĕ tơdah ƀing ih khĭn ih kơtang, brơi ih pia lĕ wĕ phao kơ mơi, mơi blah Yuan. Samơ̆ tơlơi anai lĕ, abih bang bruă arăng dưi sang đôč arăng pia, ta pia. Samơ̆ mrô sa, ta lăng bĕ ră anai hăng lĕ ta dŏ. Yuan ih thâo leh, ih ƀuh leh. Pơ čư̆ tơ ih lĕ hiư̆m pă ană tring ƀôn sang. Pơ čư̆ Yuan mơ̆n lu. Pơ hma mơdê ta Yuan mơ̆n lu. Mơ̆ng ƀôn sang ta Yuan mơ̆n lu. Hiư̆m pă ih kiăng blah kơ ñu. Anŭn arăng yua anŭn lĕ ñu iâu kơtrĕč brâo, rĕ đăp kơ tơlơi lui hĭ, kơ tơlơi hlơr, hăng tơlơi yua, hăng tơlơi đăp năng. Hăng tơlơi đăp năng hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp arăng ƀu hmâo ôh pơnah mơji kơ ñu. Arăng mă hĭ mơ̆ asơi tơ ñu, leh mơ̆ng anŭn kơ ñu ur pă yơh. Mơ̆ng anŭn arăng brơi hơdră kơ ñu, ñu khŏm ngă. Tơdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua kơ Yuan lĕ ñu ƀu thâo čoh hma, ngă glê tơ kơ ană ƀôn sang lĕ Đêga ôh. Tơdah ñu ngă hma, ñu ngă hma ñu kơ pơdê, ñu kiăng sĭ pơdê mơ̆n, ngă kơtor kiăng sĭ kơtor kiăng đĭ pơyar. Yuan, blơi drơm gơnam, teh dâo ƀôdah lŭm ta kơ Yuan. Samơ̆ ană Jrai bĕ ta hiư̆m pă. Ƀu hmâo mơsĕ tơ ñu ôh. Ta kơnơ̆ng jing drơm gơnam, teh kơtor kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč mơ̆n wa. Yuan anai ñu pha ria. Yuan anai Yuan ñu ƀu dưi ư ôh, ƀu dưi kơnăp ôh kơ tơlơi arăng mơčưh hĭ. Mơnơ̆ng mơnơ̆ng kơ ñu ƀu dŏ blơi, mơ̆ng anŭn ñu čŏk hia ur krao yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free pơđĭ abih bang mĕt wa. Mơ̆ng anai mơ̆ng tơ kơ mơi mơđung đĭ kơ tơlơi krăp rơmung, tơlơi mơthưr Jrai New Free. Đăm tar kơ ană ƀôn sang Đêga ta sem lăng, mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi blah. Arăng ƀu hmâo blah ñu. Kơnơ̆ng arăng mă.